Ragazzo, 1 euro fatta al momento con l'arancia pulita. È messa male che si muove, diciamo. Prego, ragazzi, arancia a 1 euro. The orange juice for 1 euro only. Prego, prego, dai, dai, caldo, caldo, tutto caldo, caldo, dai, dai, caldo, caldo. Non ti frego, ti ho detto scegli. Anche per poi sono Palermo. Signori, prego, prego, la spremuta nero. Neon. Buongiorno. Prego, caffè, cappuccino, prego, mille arancine, cenciolello. Signori, non si paga coperto. Prego, signora, un tasto panellina? La panellina? Ok, vabbè. Ah, eccolo, eccolo. Oh, cicchiola, cicchiola! Quanto ci manca? 2 minuti. Aspetta chi sei qua? Capire, ma fare fare una pelata. Oh, è Caidone! È Caidone la pazzia sta chi ci so! È Caidone! È Caidone! È Caidone, Caidone, Caidone! È Caidone! A pazzia sta chi è! Sì, è già piccolo. Ora è un prezzo, sì. Dove, mamma? Super limone. Limone a 65 al chilo. Il super limone veramente. Da Maurizio il super limone.